No nce mus nce toj ntoo siab dhau tshuaj tsis tau li ntov kiag xwb. Los tsuj zoo. Toj ntoo poob los ntej os. Yuav vau ces dhia paj paws xwb mas. Dhia los luag xwb os. Kom nqa txoj tsiav, nqa txoj txuas. Siab dhau tshuav tsis cuag li, siab tshaj tsob ntoo saud. Nyob tiv txais, txais tsis poob los txog tawg tag lawm. Ua yog, muab lawv khoov kuv. Hais yog, tsis tau lub li. Tshuav ib lub nkaus na. Lub no twb tawv tas thiab. A lawm, ntshe tau kheev nplais los mus xwb los. Nej nqa tuaj kuv. Ntsoog tas li lawm, siab dhau. Tev nplais ya deb luaj li, no ntsoog tas li na. Yog me aiv dhau, lub loj mas.